Solchahte bung 17. Thessalonica khoa thunoh vaotam. Chang 1. Chuin Amphipolis le Apollonia ajot pai lhonin Thessalonica alhung lhone. Hia chun Juda ho kikhopna khat aumin, chang 2. Chuin Paul achon ngai bangin aheng uva achen cholngah ni thum sungin Pathen lekhabua konin asuhtopin, chang 3. Christa chu gimgenthei athoh a, athi lah a kona thoudoh kit ding mong ahi, tin aphongdoh in avetsah in ahilchen in. Chuin, najah uva kasei Jesu hi hiche Christa chu ahi, ati. Chang 4. Chuin alah uva mi kimkhat le Pathen ngaisah Greek mi ho, chule numei pipu ho tamtah in ajop tauvin, Paul le Silas lama akai tauve. Chang 5. Ahivangin Juda hon thangset lungin kailhanga migilou thase hon koikoi ham akipuiyun, mipi koiham akipuiyun, mipi hon khat akhomun, khopi sung chu achohnoh un, Jason in abuluvin amani chu miho henga ahin kaidoh dingin ahol tauve. Chang 6. Ahivangin amani chu amu hih un, Jason le sopite koikoi ham chu khopi sung vaipo ho henga akaiyun, kho asamun, vannoi chohse ho chu hikoma jong ahung lhung tauve. Chang 7. Chule hiche Jason hin a-ina alhunsah e, chule Jesu atiu leng chomkhat aume atiuvin, Kaisar thupeh nelkal lenan achon sohkeiui, atiuve. Chang 8. Hicheng thu chu ajah phat un mipi chengse le khopi sung vaipo ho jong chu anoh lheh jeng tauve. Chang 9. Chuin Jason le adangdang hoa kon chun jamin alauvin alhadoh tauve. Solchah hon Berea aphah u. Chang 10. Chuin sopi hon geisang louvin ajan janin Paul le Silas chu Berea khopi lama asol tauve. Amani chukom alhun lhonin Juda ho kikhopna a ache lhonin ahi. 11. Amaho chu Thessalonica miho sang chun aphajouvin lungkipah tah in thu chu asangun, hiche hina hilou ham ti hetna dingin niseh in Pathen lekhabua ahol jiuve. 12. Hijeh chun alah uva tamtah in, chule Greek mi ho lah a numei lal tamtah le pasal in jong atahsan tauve. 13. Ahin Berea a jong Paul in Pathen thu ahil tai ti Thessalonica Juda hon ajauvin, chukom gei chun ahungun, mipi chu ahung tilseuvin achohnoh kit tauve. 14. Hiche pettah chun sopi hon geisang louvin Paul twikhanglen lama che dingin asolpai tauve. Silas le Timothy vang chu chukoma chun aumden lhone. 15. Chuin Paul gathah ho chun Athens geiyin apui tauve. Chuin Silas le Timothy ahung genthei chan lhonin, kahenga hung loi lhon hen ti thuthot apouvin akile kit tauve. Athens khopia Paul. 16. Chuin Paul in Athens khoa amani chu anga sungin khopi chu hou milim adimset amun alung asoujah tai. 17. Hijeh chun kikhopna ina Juda ho le Pathen ngaisah ho akinelpi jin, kailhang muna jong amu chan chu anel jin ahi. 18. Chuin Epicurus mi le Stoic mi lah a mithem ching koikoi hamin jong ama chu akinelpi jiuve. Abangin hiche kamtam belbul hin ipi sei ding agot hinganai atiuvin, adang kimkhat chun, gamdang hou ho thuhil hile akilome atiuve. Jesu thu le thokit thu aseile jeh chun. 19. Chuin ama chu atuh un Areopagus a apuiyun ajah a, hiche thuhil thah chu thu nasei hi kahet thei dingu ham? 20. Ijeh inem itile nangman datmo thil kidangdang kanauva neijahsah ui. Hiche thil hi ipi tina ahi, aumjeh chu kahet nomui, atiuve. 21. Chuche Athens miho chule chua cheng gamdang miho jouse chu akimanchan uva imadang bol louva thuthah seiya ahiloule angaina a aphat aman jiu ahi. 22. Chuin Paul Areopagus lailunga adingin hiche thu hi aseije. Nangho Athens miho, imalam jousea nangho hi hou ngaisah tah nahiuve ti kahedoh e. 23. Ijeh inem itile nahou ho chengseu kavet lea kahile, hetphah lou Pathen ding tia kisun maicham khat kamui. Hijeh a chu nanghon hetlouva nahou jiu chu keiman nangho kaseidoh peh nahiuve. 24. Vannoi leiset le asunga thil um jouse sema Pathen chu van le lei Pakai ahin, khutna kisa houin-a achengpoi. 25. Chule ngaichat neiya banga mihem khutna jenle jong ahipoi. Amatah ima jouse hinna le haina pe lea ijakai pejo ahibouve. 26. Chule leiset chung jouse losoh a cheng dingin khatna konin vannoi mi chitin namtin asemin, amaho chu phat ateppeh in achennau jong agamgi asehpeh e. 27. Amahon Pathen aholuva, amai amaiuva, ijemtia amudoh theina dingun, ahinla ama chu eiho koimacha a konin aum gamlapoi. 28. Ijeh inem itile eiho ama a hinga chatlo a, chule uma ihiuve. Nangho lah a thuchih chomsun themho lah a koi koi ham jengin jong, eiho jong ama son ihiuve, tin aseiuve. 29. Pathen son ihi jeh uva chu, Pathen chu mihem lungsuhtoh a sana, dangka, song kikheng milim tobanga ingaito ding dol u ahipoi. 30. Ihet lou lai u chu Pathen in eina vethem u ahin, tuvangin gam jousea mi jousen alungheina dinga thu apen ahitai. 31. Aman nikho khat atep ahin, hiche ni chule amitun chun chondihna a vannoi hi athu atan ding ahi. Ama chu athi a kona akaithouva mi jouse ahet kichensah ahitai, ati. 32. Athi thokit thudol ajah phatnun abangin anuisat tauvin ahi. Chule adang ho vang chun, hiche thudol hi nanga konin ngaikit nauvinge, atiuvin ahi. 33. Hitichun Paul amaho lah a kon chun apotdoh tai. 34. Ahinla mi kimkhat ama henga akaiyun atahsan tauve. Amaho lah a chun Areopagus mi Dionysius le numei khat amin Damaris atiu toh, chule adang dang ho jong ahiuve. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.